Kiyevde işğal etilgen Qırımda tutıp esir etilgen Ervin İbragimovğa qol tutuv dostluq futbol matçı keçirildi. İlhaq etilgen yarımadada futbol turnirlerini teşkil etken Ervinge qol tutmaq içün eki qırımtatar taqımı futbol meydanına çıqtı. Oyunğa mühbirimiz de barıp keldi. Adalet ve QHA futbol taqımlarınıñ azaları qırımtatarlarıdır. Oyundan evel klub kiyimleri üstüne Where is Ervin yazısı ve faalniñ süreti ile futbolkalarnı kiyeler. Ervin İbragimovqa qoltutuv matçı. Bilgeniñiz kibi, bu insan ğayıp oldı ve ondan alâ daa iç bir haber yoq. Onıñ kendi, milliy, cemaat faaliyetinen ile aktiv oğraşqanı vaqtında o, sportqa, daa doğrusı futbolğa büyük diqqat ayıra edi. Ervin İbragimov yarımadada qırımtatar yaşlar taqımları içün turnirlerni azırlay edi. Futbol mühlisi olıp, özü de oynay edi. Kiyevde keçirilgen destek matçına işğal etilgen Qırımdan köçip kelgenler, faaller ve Meclis azaları keldi. Ahtem Çiygoz Ervinni şahsen bile ve onıñ futbol sevgisi aqqında tarif ete. Ya vspominayu, kak on mne prinös. Turnirde elde etken soñki medalini maña ketirgenini hatırlayım. Taqım Qıbrısqa ğaliba barğan edi. Meni o vaqıt kameradan endi çıqarmay ediler, maña televizordan kösterip, Ahtem ağa, bu siziñ içün, dedi. Teessüf ki, artıq men onı körmedim. Bu medal ise evimde şimdi. Onı körecegime ümüt etem. Taqımlar 30 daqiqalıq eki kergin taymnı oynadı. Ciddiy oyun yutuqsız bitti, 2, 2. Тут счет и результат не имел. Mında esap ve netice müim degil edi. Güzel oynadıq esası, yaralarsız. Amma oyunda biraz ğayret yetmedi. Top urmağa pek istey edik. Amma umumen oyun alâ keçti, acayip müitte. Teşkilâtçılarnıñ aytqanı kibi, matçnıñ maqsadı Ervinniñ tuvğanlarına qırımtatarlar ve ukrainler tarafından olğan destekni köstermek, em de işğal etilgen Qırımda tutıp esir etilgen diger faaller aqqında hatırlatmaq. Ne v takoy atmosfere. Daima Rusiye Federatsiyası elçihanesi yanına çıqqanımızda kibi degil, anda er ay aktsiyalarnı keçiremiz. Bu sefer ise faaller Qırımtatar Milliy Meclisi ile beraber Ervinniñ ailesi ve onıñ özüne qol tutuv futbol matçını keçirmege qarar ettik. Bu kibi şekilde de diqqat celp etmege ümüt etemiz. Bütündünya qırımtatar kongressiniñ icra şurasınıñ azası Ervin İbragimov 2016 senesi mayıs ayında tutıp esir etildi. Rusiye yol teftişçileri urbasına kiyingen eki adam Bağçasarayda İbragimovnıñ maşinasını toqtatıp, onı kendi mikroavtobusına zorlap oturtqan edi. Bunı video nezareti kamerası qayd etti. İbragimovnıñ bulunuv yeri alâ daa belgisizdir.